Nimba na oras yumanen papagayam, itarog daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Anak tibak ka nga bakas. Naging kay katawan pa iti anak ko. Kung saan ko pa ilang nga mawagan naging kay ta. Sumangkaut trumod ni Hepe. Tadi nakmatlapad na magaran no anya ti resulta ti panang birok da iti anak ko. Ti silbon ko. Hello? Sino ka? Hindi Samantha. Nuanyaman ti ibagam ngay mawag kanyak ibagamon. Tada sa baling orurayok nga awag iti silbon ko. Aniya? Ni Munik at dati tabalayok na bartag? Aramba! Agpapapawik at tricycle ni tatang mo tinaglugan ng anapan iji San Ildefonso, Eloisa. Adot na sayang nga oras. Kana, nagtaktak pa iti anak ko. Anang sundo kada kayo iti nakadadaulan tinagluganan nyo. Pasensya kayo kuman, madam. San nimot nga mo, maperdyan kami tinalan. Uray, kumano kasta. No di adapay awit yung adakkel ang kantidad. Kasanon, no ada nag-hold up kada kayo. Di siya pa'y tinawanan. Dahil nga rin ti pagyamana kinahapo, Diyos, madam. Tawan na sa law miyam nagtaktakas. Kan nayawid ko ti kwarta nga abang wano. Upa ti apartment nyo di San Ildefonso. Inton mabinsan nga ipaon ka manan. Diyak kayatan asabali ti pagluganam. Tama nga dudakdakas to ti mapasabak. Do ti tricycle tumanan di tatag mo. Ti pagluganam amapan di San Ildefonso. Ang datan iti malay, hindi ka matlabak ako, nagdagsan kamay. Nagurok lagat nga rodan, hindi pa naging isukin ko, hindi ka ba na. Talaga na sobraan na tinagbarta. Rumbara kong ditoy. Nagpaisagan ak, iti katulong, iti kalduan na itong makabuot. Silbon na. Sino nga tayo mabawag? Siyaklat ang tibang sungbat. Tapno mamwag na sino tayo mabawag. Hello, Mayor. Kumusta ti panang berbirok yung ni Monique? Amuyo ka din ti ayan na? Wen! Napangkaya mi di may isa ka nagiti barkanda na kat nagyadyanig na. Anya? Sino a barkada na tinapanan na, Mayor? Niyagnagan iti Samantha, a bakasyonista manipod di Amerika. Anya? Naginom da, ngagbabarkada, aging kay di nabarbartag da. Ay, apaya. Ay, anyamat ni Monique. Ang kasunod pa nakamuyo nga ijay balay daw Samantha ti ayan ti anak yo, Mayor. Imawag ni Samantha kaniya, kiswanapan ko inala ti anak ko na laos ti bartag nga. No kasta, ada di tabalay yon, Mayor? Wan nga ron, ta sinugon ko. Gamtay ko na ako, mayatin ti orok na gapoy di nalaos abartag na. Anya? Anya ti ko dam iho. Nabirukan matlagan ni Don Solomon, di Monique? Wan, Mami. Babaan ti panangyawag ken ko ana, ti agnagan iti Samantha barkada ni Monique. Anya? Nagiinom dagayam. Aging ga nabarbartek ket nakaturog ni Monique, Mami. Iso anapan sinukon ni Mayor ije balay da Samantha. Karampa! Di naman na pinabanunutan na madanagan dagiti kampalay na. Aglalo kat saan na ngay pagbagati nagturungan na. Wan nga rod, Mami. Tauray ko man nagbarbartek da. Naumulakat ni Don Solomon ti ayan na. Ala, tay ko datan. At dalata dagiti pagbinto tadiyo. Aguray ka man. Awan ka diti panggap mo amapantumat mga sarong karkad ko, ada. Ha? Apay ko maasarong karak, Mami. Kumusta ba na? Awan ti panawon ko amapan ijay balay da, Mami.
Iho, hindi na disgrasya ka. Iso, ti may sanang bambantay ka kayo ospital. Kan iso pa'y tinagdunar iti dara ka sa pulam. Kan ura iti panagpaimpag mo. Di nalat naliwayan timbay ng kumusta ka. Mami, Masapul nga ipakita mo't akan kuwada. A concern ka. Tapno, masupapakan mo't nagitidad duma a kinaimpag na ka, iho. Eloisa, naplamcham ka din ti pantalon ko? Wan senyorito, nalpasan. Agyaman nak. Papanan niyo ka ni? Mapan ko sa rungkaran ni Monique. Mapanyo sa rungkaran? Saan mat ang masakit, senyorito? Inakla kamustaan. Ibagbaga ngamin ni Mami sa rungkarak ka no. Iti pa nagsasauyo. Kas kaila mapilpilita na mapanan, senyorito. Wan nga rod. Tay ko namon. Saan mat ang masakit when no na disgrasya. Dahil nagsarungkaran. No dikat na barteklaan. Ala, pagusto niyo latan ni madam. Kan tapno maragsakan mat ani senyorita Monique. No sa rungkaran niyo, iti malayda. Karamba! Apay nga awan sumabat ka iti pasurot ko ang magsarabo kanyak iti yaay ko diti hideout. Pinagawid ko mat idaan manipot iti baypay ang nagsawaran ta. Oh! Dawol! Adak! Umay ka man! Madam! Itawal, isunji mayat at karting na ko basi dagdito ayan ko. Madam! Abaya di yung pagbagam mo ti ayo. Tapno na kapagsakana kami kuma. Ingagarak ti sorpresa pa nagbisita ka na kayo. Sa dino ti ayan dagiti kakaduam. Matulog da, madam. Aniya? Iti kastoy nga oras. Maturog kayo, dawal. Gabuta na po yatang kami ti sumagmamano arabi iti tao. Anang ibaunan nyo ka na kami, madam. Karampa! Katkasano nga ruda no kalaban timay, di rinatrat na kayo aminan. Iso nga ro da sana ka nakikita na naturog, madam. Tapno at damot lang bantayin, wad da umaya ka pusor. Oh, bueno. Dagay si katimakadawan ko. Kat natalatan ti agsarita may papan iti panagitultuloy yun to iti misyon iti tao. Oo, madam. Ado nga isla tinsursurmen. Kan napalaban kami pa nga ron. Kan gusto kumanda dyan nagabuhanan mi. Awaten tayo kumanda saanan ang mapasubli ti lansa ni Mayor Solomon. Kan dagiti kontrabando. Karamba! Tamom ka din umano a milyones ti pukaw ko. Nawan ti mapasubli tayo kadagi jay dawol. Well, madam, amok. Agim, kasano nga ron da kami mati mapukaw, madam. Dapat patid ka din kaya da kami. Kapulang itirgat kyo. May subli tinapukaw ka na kayo. Karamba! Tawan ka din ti pagpilpili bak unay idi akinala inyo, ha? Nalain kami, madam. Ipagayo lang, nawan na ti serpiyo. Tauray itamat lang, agsisina tayon. Sana, madam, saan? Wano? Kabatong yon, dagiti pirata, ha? Isung agtokyad kayon nga ibaon kayo manan iti tao. Tapno ituloy abirukan tinahayjak alan tiyan ni Don Solomon. Apay, di kayo mabuti, madam. Saan, madam, saan, madam? Lukas na, bayat ka matlang ay daluam dagiti kakaduam. Tapno ituloy iti magsapol iti ladya ni Don Solomon. Well, madam. Ngam ti suparlo, apapanan mi. At doon kumamatin di awit mi abala. Tapno saan kami bastang sanod. Nung may pasungal-ngal kami mat itinagat. Yakpay ka ti matay, madam. Ay, pagyaman ka. Tanapan mo't lagan ni Jonas, Eloisa. Nadiyo pinili ti tema pan, madam. Sigurado asan pa'y kumanagtignay ni senyorito. Talaga. Mo, Eloisa, nakapapain nga bingkin ni Monique. No ti anak ko laang ti papispisita. Sa bagay, kanayon ti pa nagbisita ni senyorita Monique dito yung mansyon. Dahil talaw na ti pagpainak. No di ba pansarungkaran ti anak ko ni Monique, iti pa nakaambo na anapartag. Nga insangpat ni papang na iti palayda. Ay, nagsakit ti ulok. Bibang!
ulo, tag tumarak! Bibang! Awan samat ni Bebang. Ang mga noad damat itilikot nga glablaba. Madagdur-durbel. Asino nga tati umay? Kapilitan na siya ti mapan mangilukat iti ridaw. Awan mo tagiti katulong. Ay, nangyamot dun. Kumusta siya, Monique? Jonas, sika? Oh. Apay akas lang nakigtot ka, nakakita ka niya. Kwa. Gaputa saan ko anam naman nga umay ka. Mabitla nga. Nakayusan tilangak. Nakasugabaak. Sana pa nagsagay-say. Unayan na. Inadaywan naklatan dito eh. Di nakmat pinastrag. Ay, madihimot ti ugali ni Monique. Kakaisuna sinarong karak. Di nakmat pinastrag. Ay, agawid akman laangan. Senyorito, ada kayon? Kumusta ti panang bisita yo kini Senyorita Monique? Ay, nagawid akmat la adagos, Eloisa. Di nakmat ngamin pinastrag. Anya? Ala, taapay mat Senyorito. Diyak mo, nakigtot idi nakita nak. Ay, nagmading ngamin tilangan. Ha? Nakar-arjod na umay dito'y mansyon. Nakaur-urnos ti buok na. Angam idi nakitak iti panangilukat na tiridaw. Ay sus, Eloisa. Kunam lano bruha. Anya? Ala, nalabas mo tunday tangay bagbagayan Senyorito. Agpaiso, Eloisa. Kasla bruha tilangana. Hello, Monique, iha. Nakawag ka ba't? Ada ka di pala dita balayo ni Jonas? Ay na, tita. Naklaata kiti panangilukat ko iti ridaw mita. Nimit Jonas kayan, tinaybas kanya. What? Taimbagak nga umay nakabat bisitaan, iha. Nera na nagsaksakit ti ulo, kiti hay nagaboy ti hangover ko. Isa ajak na ayos ti langak, nakasugab pa ti buhok ko. Mapapain na kini Jonas, katjak na ibaga asumrat. Anya? Wan tita, kapag ti pat nakatarantak, kat na ibaga kini Jonas nga ayusin nga muna ti langak, sakbaya sumawag kan ko ana. Ngam, nagpauyon sa amuntan nga punta nagawid at nagpakpakada. Anya? Nukasta, saan kayo ang nakapagsarita, iha? Saan? Isa, madismayak launay. Kakaisuna nga may nakumustahan, nag-awit pa yadagos. Jakbot ngamin pinastrag. Nalapay am. Talaga gabi na kasjay ti adat ko. Nalaingag pa uyo, no adda di na kayat. Agabay am, takasarita to ni Jonas, iha. Hello, Mami. Apay nga mawag kayo? Karamba! Tadi ka ka di babain iti inaramid mo kindi mo, Nick. Ha? Anya ti inaramid ko kuma. Awan mat, Mami. Apay ang nag-awid ka di nagpagpagkadagat ko na. Pagada ka no ang mabitlang, ang pimanaw kagatan. Nagpauyo ka. Kasla na ba inanak ngamin, Mami? Di nakmat ngamin pinastrag. Takasanuho, nataranta, nakakita ka. Tadi mo mo't impagpagada, wino impaka mo kan kuana, asumarungkar ka, iti balay da. Uray pa'y, Mami. Pinastrag na kumalatan. Tanaguray ko maiti salas. Nakiktot nga ron, isuadi na mo din ang aramid na. Basol na, Mami. Iho, saan to ko ba na maulit na itangay na ramid mo, ha? Nakapapaiin. Anya? Malamanan, Senyorito. Damdamalaang. Adda ni tatang ko amang sukon kanya. Nagpartak ti oras, Eloisa. Wan nga rot, Senyorito. Siguro, dandanimot itan ni Mami. Ne, adda ni tatang amang sukon kanya. O sige, mapaanak ko, Senyorito. Mabit lang, Eloisa. Ne, adda ka di pa ibagayo kanya? Awan, ang kinitatang mo. Ada kahit kung ibaga. Kasta ka di? O sige, umay kayo, Senyorito. Agsarita kayo't kinitatang. Kaadaman in naklabit, ibaga kiniton niyang. Ay, anya ti ibagayo kanyak, senyorita.
Mano natawan kada kayo to'y tricycle yo ama ipe? Ay, nudyak mariraw kit adan sa nga pulo kat talon at awan na kanyak, senyoritaw. Nabayagan no kasta. Ang mas dawak man, naandor pa'y laang. Mayat pa'y laang titaray na. Ay, awan dumaan ang senyoritaw. Isu apa saray madadailan. Kas idinapan kami kini Eloisa ijay San Ildefonso. Imbag ta, napanda kami rin iskyaw. Ay, awan ti saan nga agdaan, ama ipe. Ang apay ngamin adiyo pala sukatan to'y motoryo, ama ipe. Ay, uray kasanot ayat ko. Awan ba't igatang ko, senyoritaw? Ha? O di, pautangan kayo. Tapno makagatang kayo iti baro. Anya? Pautangan nak, senyoritaw. Uwan ama, ang mano ka din ti kastoy ang motor ama? Ay, jak amaw, senyoritaw. Ay sige, pautangan kayo ama ipe. Tapno sumayat mo ti tricycle yo, apaglugluganan nyo kin ni Eloisa. Tatang, malagip ko man. Anya tinagsarsaritaan nyo kini Senyorito Jonas? Angga, iti tricycle ka. Oh, apay di tricycle yo? Ay, dinamag na ano, mano atawanan. Itimbaga ka sa nga pulo kat talaw. Ay, daan nga minan ti motoryo, tatang. Isungag karapir din. Ay, wan nga raw. Angam decide ka na kat napintas pa ilang. So, ti motor la kumati masukatan. Saan mat nga rodakas ka rin makagatang kayo ti sukat na? Kanakanginin na ti brand nyo ang motor ita. Ay, masukatak no kayat ko. Tadain jay tay ni Senyorito Jonas. Pautangan nakanaw. Anya? Ay, saanan tatang? Ha? Pangalaan yun to kung mga roti pagbayad yo. Nakababain. Samay sa, ang mga nagungat ni Doña Candida. Numaman na nga umutang kayo tidakil a kantidad kini Senyorito Jonas. Ay, day tamat nga raw ti pampanunutak. Ang kunan ni Senyorito Jonas, nga oray inutak ka na o atin nagan. Uno bayadan ti utangag kinkwana. Anya? Well, sa awan ka no porsyento na. Kitno makagata nga kiti baro ang motor ko. Ay, oray agpasada ak manan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno nga kami patangatang. Sumit nga tanong adda kay payla dito irwar. Sumrek kayong tamang rabi itay to. Umuna kay latan manang tonyang. Ay, jak pa'y mabisin. Nala, no isuti ko na yung da kayo ti makaamaw, senyorito. Ang mabaling ka diti agsalot-sal. Anya ti damagam. Itay umasi ti agak kasla nakaununag-unay ti pampanunutan nyo. Nakaadayo, ti turong dagiti matayo. Eh, ataka di problema yaw, senyorito. Awan tonyang. Ang pampanunutak lang dyan ay bagag kini ama ipe. Anya tinay bagayo kenkwana, senyorito. Di, gapot na makita ka dumaanan dyan motor na. Kat injaya ka pautangak. No igatang na iti kabarbaro ang motor na. Anya? Ay, ala, senyorito. Saan ka nagpapautang? Agungat ni mameng. Isungarod ti pampanunutak. Sigurado akaungat nak ni mami. Numaamon na pautangak ni ama ipe. Iti dakkel agatad. Tapno awan problema yun. Saan ka nagpapautang, senyorito? Wanang maasyanak kini ama ipe. Aglalot agkaradadaal di jay tricycle na. Eh, senyorito. Ulito. Sigurado nga agungat ni mami no. Pautangan ni ama ipi iti dakkel a kantida. Anya nga tano saan tayo nga ibagbagakin ko na, Tonyang? Anya? Ibagak kada Eloisa kan ama ipe. Saan ta nga ibagbagakin ni mami? Ha? Ang numamuan tumot lang ni mami, ang nagpautang ak iti kwarta. Ang muklatan, asino ti pabasula, wano nang ibaga. Ha? Ay, asino ti pabasulin yaw, senyorito? Sika, Tonyang. Anya? Siya? Ay,
Tasi ka lang tinang ibagak iti planok. Malaksid ka da Eloisa kan ama ipe. Iso nga muklatan. Saan, senyorito? Saan at chismosa kas kadagiti daduma? No kasta, mailimod mo matlaang kin ni mami iti planok. Wan, senyorito. Ikari. Promise. Nasayaat nga rod no kasta to niyan. Inak to nga rod mangi-withdraw iti kwarta. Tapautangak ni ama ipe. Igatang na iti kabarbaro ang motor na. Inawagam ka din ni Jonas, iha. Saan tayo, Papa? Masurunak lang kan kuha na gaita. Itabang paya kasuron mo tigayem mo. Gapoy tinaramid na, Papa. Panggapay lang, hindi ay na dito'y balay. Sa nagdardara sa nagsublimot lang iti balay daw, nagawid. Wan, Papa. Makasurunak iti kastyengin na ramid na. Nagpauyo ata di mo mat pinastrak. Naguray kumalat ta. Alabayamon. Kansan ka nga gimulay ti sakit tinakam kang kwan. Tasaan mo tanadagsan ti basol laking ka. Basta, jaket nga awagan kan kasarita. No saan nga iso ti umawag kanyak, ama kisarita kanyak. Jak to awagan, apulos, Papa. Aniya. Anyati ko na amigo. Nasakit pa lang tinakam ni Monik iti anak ko. Gapo iti naaramid na abid doon. Si Kamot, imbagag lang arudan na magambay lang. Ngam, kunana, adi na kanukayat ang kasarita. No saan nga iso ti umuna makisarita king kwa na amiga. Ay, inungtak ti anak ko, amigo. Bala, payam. Takasaritak to tay aywan na ni Monik. Saan amabalin alumamiis tilangan-langan ta ato? Talaga, tanukas na ti mapasamag. May ramraman tapay nga ginadayo tirig na amiga. Badagasan amabalin, amigo. Iso nga, payam. Tapaumayag to ni Jonas si Jimalayo. Tapno kasarita kan ay aywan na. Una yan na nagtabog. Kaano lang, dati pa nagdalos ko dito yan. Eloisa, isardang mo pala ang tagdalos na yung tapay agmerienda. Umuna ka latan nga agmerienda ton yan. Ilipas ko pa'y tagdalos dito ay. Sumarunwag ton. Umay kakit din, tani. Mabaawan tilinuto ka supas. Sikat talaga. Sige man langan. Ma'am Eloisa. Naistorya kanyak ni Senyorito Jonas. O kaya't naapautangan ni tatang mo iti igatang na ti kabarbaro ang motor na. Anya? Naistorya na kan katon yan. Ay na, saan mo kumay bagbakin ni madama? Kasigurado nga agungat lakit de. Lumaamman na day tapanag. Wan, amok. Kung nagkariak kini senyorito, asaan ko nga ibagbagak kini madam, ti kalikagom na amang pautang kini tatang mo. Amom to niyang, nasak lang ti masurot. Jaket nga umutang ni tatang ko iti kwarta kini senyorito Jonas. Naigatang na iti kabarbaro ang motor na. Uray awan porsyentong na? Uray pay. Mabutang nga kamaman ni madam. Tama nga no isuntuman ng tipa kaibabainan ni nga gama. Ay, anday ta. Nagsilangan ti tricycle ka. Ay, nakadong-dongret man nga may gapot tapawk. Ada nagsardang alugan iti arubayan. Amay pe! Di mat gayam Senyorito Jonas ti dimtang. Madamamat ti panagdalos siya dita tricycle yo, ama. Ay wan Senyorito. Tapno, sumilang mat. Kataptapok ngaminan. Sa dumaanan. Talaga adanan ti motoryo, ama. Sukatan nyo ngaminan. Tapno, mayatan. Uray kayat kau asukataan Senyorito iti baraw. Angem, day kunakaon. Awan mo ti paggatang kau. Iso nga anusak pa ilaang, Kung nagtumot apautangan kayo, kan uritin na ganyan tulatan. Kan saan ko napaporsyentuan. Amagado kun amlaang dayta, Senyorito. Saan ama? Saan nakakaskinisi mo? Akaroba mi. Ngagpautang kat ikan na 50% na.
Asinaw, asimo, senyoritaw. Ni manong simo at taga Santa Clara. Ijay aglaklakot karnit baboy, akaro ba mi? Uray karnit ipautang na, adalata porsyento na. Ay, aywan. Amo konti bagbagam, senyoritaw. Bimak na ang gapot pa nagpapautang na. Wan ama, ang aguray kayo man. Nayaw-awanan ti saritaan tayo. Aywan nga agpaisaw. Aguray kayo, senyoritaw. Agpaiso ka day, adi mo pa porsintuan ti utangag keng kaakwarta. Wan ama, saan ko apa porsyentuan? Kahit ko, makagatang kayo iti baro, amotoryo. Ay, agyaman at nga ron, senyoritaw. Nagsaya at kayo at talaga. Ang ni mabay, ti kabuteng kaw. Tamang ano agungot taw, no maamuan na pinautangan na kiti kwartam. Di kay madanagan ama. Awan to ti makam mo, pinautangan kayo. Saan to amamuan ni mami? Ay, sige senyoritaw. Umutang ak nga raw, kin agyaman ak iti talagyaw amang pautang kanyak. Manong nga raw ti utangan nyo ama? Ay, takayon ti makaamaw, senyorito. Makanay lakit day ang makagatang at iti baro ang motor kaw. Kasta ka di ama? O sige. Jay branyo tigatangan nyo Tapno makontento kayong agusar. Nangina nga raw, ti bayad na senyorita. Ay, uray nangina ama. Makontento kayo mat nga agusar. Iso nga pautangan kayo iti igatang nyo iti branyo. Ay, agyaman ak nga raw senyorita. Ang mga nudyak mabayadan, aging gaamatayak. Ay, saan ko mga min apate ti pampanunutan nyo no umutang kayo, ama? No, ti panagbiagyo. Abutin nyo pa'y siguro ti sangagasot nga edad. Ay, saus. Saan ko maabot dahi tanatawan, senyoritaw? Iso mabutang nga umutang iti adaw. Kastoy lang nga rodan, ama. Pautangan kailangan iti gatang nyo. Iti branyo Branyo ti gatangan nyo. Ay, sige nga raw, senyoritaw. Ay, akit agyaman ak Awan na nyaman na ama. O sige, mapan kayong tulangan gumatang. Mayor, nakaawag ka man. Juan, kapot at nalipatag ka tinabag itinagsarita ta. Isong inawagan ka. Anya ti damagam, amigo. Awang ka din ran sa mamang bayad. Wino bang sukat itilansya ka na pukaw. Wino nahayat. Anya? Dun Solomon, amumbet a pinagtignay ko idin dagiti pasurot ko anang birok iti nahayjak aladyam. Saan ta nabirukan? Kahit ako mga ro, tinakapanunot pa mang bayad kanyak. Nabayaguna yan di ba naguray ko? Amigo, ranta ka pabiro ko pa'y mabinsan ka dagiti pasurot ko. Kulada nga, adapay dagiti isla sa anda nasawar. No di dan tupay mabirukan kalpasan ti makalawas winudwal lawas manipod dita. Masapul na bayada minusukatabon. Ababaunay ti dua alawas apawayway mo, amigo. Anya karot ti kayat mo? 2 bulan, 2 taon? Oh, isuad di mo kunaan nga bababay lang ti dua lawas ginted ko mananaging ka. Karampa. Ang bumot anak kalawlawa ti tao apag birbirukan dagiti tao. Kan uray ko manukastan no saan nga agadayo dagiti isla apag birbirukan. Saan ko naparikod na ita? Basta nuan niya tinapukaw yo. Sukatam wino bayadamon. Period. Bye. Bye! Karampa! Adda kayo magkayaman, senyorito. Apag iso, naluto kong merienda tayo. Sa anak tayong agmerienda, Eloisa. Nabsugak pa Kasta ka di, senyorito. Nagapon nyo ngamin. Ibagak. Di mo tulat ako maibagbagakin ni mami. Sige, senyorito. Sa anak mo't nga agipulong kin ni madam. Wan, amok. Nagapon nyo nga rod, senyorito. Nagapuak iti balayo. Kinasaritak ni tatang mo. Panggapitin jayakin ko ana. Apan ang pautang ko. Anya? Anya ti ko
Ngano, senyorito? Kaya't namatlaan nga pautangak. Anya? Manungay tit utangan na kada kayo? Amangan no saan na makabayad no dakal unay iti utangan na akwarta? Saan ka madanagan? Jakmat na uyong agsingir. Manutin baga na nga utangan na kada kayo? Imbaga na. Nga siyak ka nun ti makam mo. Numano ti pautang ko na. Senyorito, amangan no marigatan kami to amang bayad no dakal unay iti utangan na. Imbagak nga rod anayunak ti itod ko na. Ang mabutang samat, Eloisa. Senyorito? Kunakmet asaan ka madanagan. Sana bale, tajakmat pa porsyentuan. Kan tinagan tulatan ni tatang mo. No adanton kortana, mangtad. Angam no awan, jak pilitan amang tad. Karamba! Tulawas laang ti pawayway nga inted ni Don Solomon. Amang sukatuan namang bayad itinahaytsak alantsada. Oh, kapilitan amapanag pa ni hideout. Tapno kasaritak na naman. Tas kanilang tignay naman ang amapanbang pirok itinapahaytsak na alantsa ni Mayor Solomon. Parang nabakita dan itipapandamanan pa ng pirok. Kat masalparmat lang ti milyones apang bayad. Senyorito, apanan niyaw? Ina kajay bangko tonyang. Anya ti mapanyuran taon. Ay, dayta ka manan ako naktonyang. Naglaing ka makibibiyang. Tadakas ka di amaamuan, senyorito? Inak agwidro, iti pautang ko kini ama ipe. Anya? Ay, kaya dyan sawon, senyorito. Mayat matlangan ni ama ipi nga umutang kada kayo. Wan, angam di mo ibagbaga kini mami ha, tonyang. Masapol nga ilimod tayo. Mano nga ruting kay i-withdraw? Saludsod ka la, saludsod. Ay, di ta ka manlangan. Mapanakon. Senyorito, kanong maaman ni mamin. Ang mga no pilitan nanto idasingirang. Saan nakman abot-bot ngan tonyang? Aday wan nakman langan. Tama panakon. Sige, da kayo nga ruting makamon, senyorito. Di ta kayo. Bakte madayon. Ay, talaga ni tonyang. Tilaing naasumao. Uray ko ma. No sana kasjay. Puro panangublag ti bagbagan. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tanyang, papanan ni senyorito? Mapanid jay bangko, Eloisa. Anya ti mapanaramitan ni Jibangko? Mapanan i-withdraw jay ipautang na kinitatang mo. Anya? Na Eloisa, sakti madandanagan. Amok mo kasanutik kinaungot ni madam no ada maamuan na di na magustuhan. Tanyang, pangasim ha. Di mo ko may bagbakin ni madam mapautangan ni senyorito ni tatang ko iti dakila kandidat. Well, nang namaam Eloisa, my friend. Saan ko nga ibaga? Ang madanagan na plata. Tapay. Kabuta, ada pagsasao. Asaan adin tumatlalumtaw ti may sa apalimot. Saan abale? Nga oray matakwatan ni donya kandida no makabayad to kuman ni tatang. Ngala, sapay la ko mga rota, maininot ng tumatlaang abayadan ti utangan na. Kinapod no na. Diyak ko makayat nga umutang ni tatang kini senyorito. Angam, naalukoy maglatan ni senyorito ni tatang ko. Uli na kayo! Uli magtagdaman ng importante nga ibaga kada tayo ni madam. Imbayat! Takayat ko nga ibaga kada kayo. Ngay kandak ni Don Solomon ni ti ultimatum apawayway amang bayad. Wan namang sukat ti pasapsapol ko kada kayo alantsada nga hinayjak dagiti pirata. Ay, manua bulan, tingin na pawayway, madam. Sana bulan! Nudikat dua lawas lang.
Yang roti kayat nga ita amaramid madam. Kayat ko nga agsubli kayo manan iti tao. Mapan kayo kadagiti isla adiyo pa inapanan wano na sawar. Taparing matuntun yon tinahayjak alansya ni Mayor Solomon. Sige, nuray dati mandaryo kada kami madam. Kat agtulnog kami kas pagayta nyo. Nga madakit dawan mi na mabalin. Anya tikitawan nyo. Sige, ibagayo lang. Sinada na kadungag kan magitan. Nulakit ita makitak apagsayaatan nyo. Inayunan nyo kumati, ipabalo nyo kada kami nga bastumi, madam. Tawagan mapayag kami manan, iti ito yung misyon eh. Sige. Duka sa pula na punwen nyo timay sa abang kakadagiti abastuyo. Masurot. Saan lang aron nga basto di masapol mi, madam? Di masapol mi, madam. Anya pa'y garod. Sige, ibagayo amin ti kasapulan nyo. Ano bala? Tamangan no may pasungal ngal kami manan, itirangan. Sige, Babala. itad ko amin tikid-kidawan nyo. Katsapay la ko ba? Tay ti daytoy apan ang ibaon kumanan kada kayo. Kat addanton na pintas ang maaramidan. Iha, saan ka di ba ngay mawawagin ka ni Jonas? Saan pa'y, Papa? Nagsarita kami mutan kan di kandida panggap. Iti panaki tunos na kumankang ka. Siguro, kahit na napuuran tirang tayo, iti nagpaitan mi, Papa. Iso adinan kayat ti makiayos kanya. Sana mabalin. Saan nyo kumasayangan, tinaunday na panawan na napintas alinangan niyo. Agkapiyakay ko ba? Ay ko na akong Papa, no saan ani Jonas yung mo na nga masidad kan makisarita kanya. Uray kastoy kamlatan nga ag na nayon. Awan, tinasayat ngay bunga. Tikas tama basa, makada kayo adwa. Narigat mat nga roda, siyak ti umuna manan amang ibabay ti pride na, Papa. Never. Siyak lang ka na yun, tiyak pa kong baba? Never. Sa bagay, babae ka iha. Talaga. Siyak pa, iti nakapautang kan kuha na iti naimbag anakam. Isasa na rin ba nga siyak manan, tiyak pa kong baba? Di ka di pa nagitunar mo iti dara. Iso tinagda ka matem nga utang na naimbag anakam. Wan, Papa. Di maga ko man ni Jonas. No sana ga po kanyak. Bali siyak tinang silpo iti biyag na. Husto ka. Iso arumbang nga ni Jonas ti umuna ngagpakumbaba. Nai-withdraw matlangan ti pautang ko kini ama ipi. Ket no kayat nanto. Oray kadwag to amang kita iti katangan akabarbaro ang motor na. Barang kayat na. Ni mami. Hello mami. Anya ka dito ibagayo mami. Umay ka dito opisina. Tada na patag-unay ang pagsaritaan. Anya? Ay, kwa mami. Saan ka makaumay? Adda papanak. Tadapat patag ka di unay na idapapanam. Gamti pa nangayab ko kan ka dito opisina at tapno ang sarita ta. Ijay tolatan balay ngagsarita ta mami. Ay, saan kun amay pamalumpay di pa nagsarita ta, Jonas? Sorry. Ngam talagang adda papanak. Importante unay. Sige. Bye. Ay. May mayat nga inidop ko na. Tapno saan nga umatidog ti saritaan mi. Nay, ay, mabiit lang. Umaya ka. Naimbag nga aldoyo amay pe. Ay, si kamot kayam, senyorita. Ay, sige, sumrag kay tinano mo at pagtangan ba eh. Agyaman ak ama. Ay, senyorita. Anya ka dito ibagayaw. When maipaay ka. Na nakaumay kayo manan dito. Imayak ta na kay withdraw akon ama. Adan day ti utangan nyo. Anya? Adan jay kwarta, senyorita. Wan ama. Kitno kayat yo. Ura itamat laeng. Intay kumitan tigatangan nyo akabarbaro ang motorsiklo yo. Ay, nagsaya at ang senyorita. Agyaman ak unay. Mabit lang ama. Teror ko ti kwarta.
Atoy ama, bilangan nyo. Ang mga nukurang. Oray sana, senyorito. Ang ay na, kaslamadagan ang mga awat. Ay, saan kayo madanagan? Sa anak mo't anauyo. Saan kayo matasingiran adagos? Sige, awatan yung tikwarta, ama. Hey, well, senyorito, ikan agyaman ak. Kahit yung kadi nga, intay kumitan itigatangan nyo ang motor, ama? Sige. Ay, kadwa anak man lang arudan, senyorito. Sige, ama. Aglogan kalatan itilogan ko. Ay, sige, senyorito. Ay nakasaysaya at kayo unay. Ay, di ka makasupsupapak. Iti adon nga impaay mo kada kami. Iti anak ko, senyorito. Hello, Mayor Solomon. Imbawa kag takayat ko damagan. No imbayan ti anak mo di daw bisinam. Ay, kuha, amigo. Inawaga kita, kunada nga ada ka na patag-unay apapananda. Isuasan na kaumay. Di na kan samad patpat yun ang di anak mo. Kunam hindi may turong mo ng di mon samad may soro. Ay, saan man, amigo? Maiturong ko, ti anak ko. Amin na pagayatak at isupay lati sursurutan. Hello, Tatang. Imawag kayo, man? Ay nagkuyog kami kini senyorito Jonas. Anya? Papanan niyo, Tatang? Enteday ni senyorito ti kwarta nga igatang kau iti baro ang motor kau. Kuyugan na kanaw amapan kumatang. Tatang, mabayadan yun to nga taday ta akadakkel ti utang yun. Wen, anak kau. Siya ti madantanagan iti inutang nyo kini senyorito. Saan ka madanagan? Mabayadak tumit laang. Higaad ko ti agpasada. Tapno ada pagtinag ko iti inutang ko kini senyorita. Inay, talaga siya ti madantanagan iti daita, Tatang. Saan ka madanagan? Saan akas lang ka nagiti daduman, senyorita? Tatang? May-mayat da ito, senyorita. Isaw ti alaan ta. Sige, ama. No daytan ti korsonada yo. Ison ti bayadan nyo, Ay, kamaudyanan ta. Nakamuturak manen iti baraw. Ay kat agyaman na kada kayo, senyorita. Awan anyaman na, ama ipe. Nasidag ngamin tirik na kada kayo. Nang runa kini Eloisa. Ay, agyaman na, senyorita. Sige, ama. Bayadan nyo nga rodan. Tapagluganan yun nga agawid. Aging gayta katawan pa ni senyorito. Nakagatang nga tamat lang kini Tatang iti motor. Diyos ko. Madantanagan na. Iti yung utang ni Tatang iti dakil akan tinad kini senyorito Jonas. Ni senyorito Jonas. Isang jay dimtang. Sa batak man, damagakan ko na no nakagatang damat lang iti motor kini Tatang. Eloisa. Senyorito, sinabat kayo, magagaran ako na makaamo, no? Nakagatang kayo matlangkin ni Tatang iti motor? Wan, baron jay motor ni Tatang mo. Nagluganan nan nga nyawid. Kasta ka di? Wan, kat dan sapay 2,000 anabati iti inutang na kanyak. Di na insubli ka na kayo ti 2,000, senyorito? Kahit na nga isubli itay. Ngumkunakan ko ngayon inutan na langan apang gasolina na. Tapno, di na problemanan adagos ti panggas na. Nakasaysayat kay launay kada kami kini Tatang, senyorito. Madantanaga na. Kasanon, numamuan ni Madam pinautangan nyo ni Tatang ko iti kasdi akadakkel akantidad. Sigurado lang kiti nga gungat. Saan nanto amamuan, Eloisa?
Amoyo, pudno ti kunan ni Tonyang, nga awan ti palimad adin tumat lalumtaw. No dumtang day tagon daway. Sigurado nga problema kami to kay ni tatang. Aglalo no, di kam to pa nakabayad kada kayo. Kunakmat Eloisa, saan ka madanagan? Kat no bilang tamamuan ng tuman, sakto ti makamo kada kayo. Hello, Gracia. Oh, itaman pa yan nakaawag ka, my friend. Ah? Ada sa lutsudam? Anya day, Jai? May papan ka na kami kin Jonas. Ay, san kami pa yan nagsarita? San kami pa yan nagkitkita? Ibilang ko pa lang agayam. Yung or-orayag nga isut yung pakumbaba. Ay, tsak pa ito kasarita. Ano saan nga isut yung muna nga masidag kanya, Gracia? When? Anya? Nakita ni Jonas sa bigat? Sa tino, ha? Ha? Pagkatangan ni Timotor? Ama ay gumatang nga tayo Timotor na? Kabarbaro pa Timotor si Klona. Aniya? Kaduhana nila kay Epe? Iso nga tato gumatang ni Timotor? Pa, adakon? Ada ka di bagam may ka di opisina. Mariribu ka na gidyan na ibaga ni Gracia gayam ko. Isong imayak. Oh, anya tinaibaga na pakariribukam. Nakita na kano nagkuyog da amay pe kan Jonas. Katanya kumano nagkuyog na. Anya kumat pakariribukam iti dayta. Gimatang da kano iti motor. Gimatang manin ni Jonas iti barwa motor na. Mapayakadwa na dahi ala kay Ipe. Kuna ni Gracia, mabalin ni ama ipit aking motor di ginatang da. Aniya. Nadumot gayam ti kwarta ni Ipe tagumatang pa iti barwa motor na. Dahil tangaro ti pakariribukak, Papa. Sang ka sa uyo, palalo ti kinamarigrigat da. Yung nakagatang damot iti baro, motor? Mamagano na kaornungan ni Eloisa kat isuting gatang ni Ipe ti barwa motor na. Amoy, Papa, dagay ay ayam iti panunot ko. Anya mananday ta? No, ang paiso ni ama ipit, tingin matang iti motor, ang mga no ni Jonas sinagapon ti kwarta ngayong gatang na. Kaniya. Kasta nga ta? Posible dito, Papa. Ka-imposible na kaornungan ni Eloisa iting gatang ni tatang na iti baro ang motor na. Sa bagay, nabit pa yan nagkatulong. Kat no makwinta. Ang mga nusan pa nga umunay, ti sweldo na. Tapno makagatang na iti baro ang motorsiklo. Awagak ni Donya Candida, Papa. Tanya ti bagam? Iba ka nagkuyog da ama ipit kan Jonas sa gimatang iti motorsiklo. Ay, anak ipakkangabakas. Tapay ko mga ibagam. Anya kumat pakibiyang ang ikiday tangin naramid ni Jonas no kas pangarigan tagpay so ti Adam mo. Awan matkit ti Papa. Ngam damagak laang no amo na ti panagkul da Jonas kan ama ipit. Agbalin ka naman nakibiyang launay munik. Saan ka kumapulong kini kandida? Nang runa no pakasignan ni Jonas, taamangan no adda daal di pa nagkayim yo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Agayo ti turong dagiti matang. Anya ti pampanunutan, pray. Madandanagan ak namin Tonyang. Anya ti pagdandanagam. Di pa nagkuyog itay datatang kini Senyorita Jonas. Ano pang gimatang iti motor? Sigurado, Eloisa. Anong maamuan ni Donya Candida daya apa nagkuyog da? Mabuburtsahan lagi ti amo ta. Amang agatap ni Madama. Kwarta ni Senyorito Jonas, tinaigatang iti motor ni tatang. Agpaiso, mat. Agpaiso. Masapol ang mailimot. Sigurado lagi iti nga agungat ni Madam. Numaman na pinautangan ni Senyorita ni tatang ko iti dakila kantidad. No, apay kit din kami nakinuyong pailaan ni Senyorito. Ngarot. May amo na panunutan ni Eloisa. Uray agan ano ka, kat saanan amay subli dagiti nalpasan na pasama. Wanto niyang, madantanaga na ka talaga. Nga, ikararag mo laang.
Tasaan ama-amuan ni madam, di pa nagkuyog dagin ni senyorita. Wala, tikot siya ni madam. Isunjay dimtang to niyang. Ay, sigurado nga agpatimplan adagosan iti Diyos na makastrak dito'y mansyon. Sige, panawan ka pa'y Eloisa. Dahil nakagtimpla iti pagpalamniis ni madam. Ay! Oh, karamba! Apa yan nagikis ka, Eloisa? Ko, madam. Nagigtutak namin iti kalata pa ng ilukat yung itiruangan. Kas na, agpumpungtot kayo si Mangpat. Ha! Karamba! Talagang agpupungtutak, Eloisa. Anya di ka pungtot yun, madam? Gapokin ni Jonas! Anya? Oh! Apay anapamulagat ka, ha? Makapungpungtutak iti anak ko. Tasan ngay medyo pisina, nga uray no kunak nga danapatag unay apagsaritaan mi. Madam? Apay mo mulagatan naklatan na. Ayan ni Jonas, saan ka di pa simbangpat? Ay, simbangpatan, madam. Sa di lugar kayan na. Anday ti silad na, madam. Matmaturog ta na banlog sa? Anya? Karamba! Tanya kumat nakabanugan na. Hala, hingkag tuktok iti silad na. Rigam! Ibaga magkayat ko ang makasarita. Ay, uwan, madam. Nito niyang, sa dino ti ayan na. Aday ti kusina, madam. Agtimtimpla iti Diyos para kada kayo. Ibaga madarasan na ti agtimpla. Katni, mawawak ko na yan. Ay, uwan, madam. Mapanakon, inak ibaga kinito niyang. Taumay nan, yumay tinuman nyo a Diyos. Mapanakon, madam. Tinaklay na tipa ni Papa. Naamuan ko man ni Donya Candida ang nagkuyog na Jonas kan ama ipe. Anapan gimatang iti motorsiklo. Anya man ang tipagmulmuling ang Monique. Awan, Papa. Malagi ko lang ginamok apan nagkuyog na Jonas kan ama ipe. Anapan gimatang iti motorsiklo. Ay, isunsamot latan di pampanunutam. Ala. Kinasaya at agrubwat ka tadabapananda. Sa dino, Papa? Di mo dabagan. Agrubwat kalatan tadabapananda. Bareng malipatam dagiti pakarikutam iti panagkuyog ta. Bana gawan sir-sirbina dagiti pampanunutam. Senyorito! Senyorito! Oh, Eloisa! Pigsam kami tagtuktok iti daw Tapno magkaring ni Jonas. Kasalo maring mo ngayon kasta. Ay, Eloisa, siya kung timang riing ka na, senyorita. Sige, Tonyang. Mabaynak namin ang mang riing kan ko, anat, Napampannog itay. Senyorita! Senyorita, Jonas! Agriing kayo! Nakayag na kayo makasarita ni Madam! Senyorita! Ala, tinansamat ka tamangag. Ay, senyorito! Ay, maururam ti mansyon! Rumor kayo dito sa radyo, senyorito! Ayan ti oram, Tonyang. Umay ka nga rodan. Rumor tayo dito yung mansyon. Umay kayon. Di nakiguyod na, senyorito. Awan ti oram. Awan. Ay, madanagan kay matlagayan no uram ti may baka, senyorito. Awan uram. Kun nakladay jay, tapno agriing kayo. Anya? Kaya't nakala kasarita ni Madam. Senyorito Jonas. Papariing na kayo. Nataranta, idi ibaga nito niya nga daura, mami. Dutida kamat nga binmariing itay. Na panunot nito niyang dayjay. Kasla na itubong itilapayag ko, itay. Tibalikas nga uram. Ari mo arak adagos. Aguray kayo. Anya ka diti pagsaritaan tayo. Karamba! Hindi ko maopisina. Ti ko nakapagsaritaan ta. Tapno saan abang nagdagiti katulong ti ipakakkat ka. Di ka matipay. Sorry, mami. Adang amin napatag-unay. Anapanak itay. Apay, sa dino ay tinapanam. Di yung damagan. Noon niya ti ibagayo. Ibagayon, mami. Dumngagak. Amom, matantanagan kami kini Mayor Solomon. Mapalpali betisan yun na panaglindagan kini Monique.
Anya ko mat pagkatanagan nyo, mami. Saan kami matanagapakin ni Monique? Wan! Saan kayo nagapa? Apay di kayo ba't nagsarsarita itinasayat? Maluksawak lang amin, mami. Saan na ka pinastrik idi? Idi na panak iji balayda. Nakigtot ka no nga ron. Iti panagilukat na iti ritaw. Oray pa'y, mami. Pinastrik na kumalatan. Oray, pinagtugaw na kumaiti salas da. Makaurayak mat. At tula, apit. Isulakit ti pagkaskastamon. Awagam takasarita. Dumawat kayo ti dispensa kan kuwana. Anya? Siyak pa'y ti dumawat iti dispensa kin ni Monique, mami. Kit, isumot ti basol na. Mom, adamat basol mo kin ni Monique, iho. Ha? Anya ko matibasol ko kin kuana, mami. Iti saan mo pa nakauray kan kuwana? Iti nagdardaras kay madayukan ka. Tapnornoson na kumatila nga ada makisamo. Iso nga agbada kayo lang nga dabitut na, iho. Iso amaki kapya kakuban kin ni Monique. Please, iho. Lusa! Oh, tanyang. Anya ti bagam ayan, tagdardaras ka. Nangagkuti, nagsarsaritaan itay damadam kani Senyorito Jonas. Wala ka. Di ngagkay ti saritaan da? Man ano kuma? Nagdungdungugak matlaang. Kung sa anak mat anak iramraman iti saritaan da nga gina. Apay, anyat nagsaritaan da ya? Ay na Luisa, sigurado mas daaw ka numaamuan. Tiyan niya. Saan pa'y kayam anak sarsarita da Senyorito Jonas kani Senyorita mo ni? Sipod idi na panpimasyam ni Senyorito iti balayda. Anya? Nabayagan da iti ya? Bun Eloisa, agkinginura ta. Anya? Agpinpin na uyo da kayam. Ala, apay nagkatawa ka. Ang mga numangag ni madam di pa nagkatawa. Agungot tumanan. Apay ko mga agungot. Katawak matlaan. Ay, ngamamong. Uy na, talaga nakakatawat ni sitwasyon ita nagiti duwa. Kas dala din na singad nga agkayam. Karamba! Tuwa nga ang tawon na tawal iti taw. Kabaging ka ita. Di pailan daw awag. Itawal ti umawag. Hello, Dawol! Kumusta kayon kadagiti kakadwam di tataw? Nabirukan yung katintilan siya ni Mayor Solomon? Karamba! San ba'y madam? Aniya! Tuwa nga aldaw yun, ngagbirbirok, nga maging gaita. Diyo pa'y napirukan. Siguro agad pinalagdan, hindi na diskargada na giti kontrabando. Akarga tilanta. Iso at di milang tamabirukan, madam. Karamba! Atong islatin na sorsormin. Nakadanon kami ba yan, ijay Puga Island. Ijay isla Kimabalyo. Isla Puting Bato. Ganda dumapay nga isla. Yung kaskas di ati milagta nakita din lahaya ka lang ni Mayor Solomon. Pues! Awanan ti mabalinan no kasta. Sige, sumagpat kay nga rodan. Tadi kay katagtak-tak-tak. Awan mo't lamar arambida diyo. Ng patasan mi ba di agpasyang na barong nada. Ayan nyo ita nga isla. Nada kami dito'y isla Pinagong. Yung rantami di mapan agpalailang iti Saputi Island. Tasidag dito'y madam. Sige, agam-aganan kayo tawal. Tama nga numakasalaw kayo ti kapusor. Kat mapalaban kayo manan at na oras. Karamba! Talaga nabsugak iti linutoy a merienda, Eloisa. Talaga? Nabsog kayo matlang, Senyorito? Well, nasobra ak sa tinangan. Agluto kami tumanan iti kasi ang merienda, Senyorito. Wan, Eloisa, naimas. Magusto ak ti templana. Agyaman ag. Adaman nga malagip ko adamagan. No, jak pa kabasulan kada kayo Anya dayta, Eloisa? Di kay kano agsarsarita kin ni Senyorita Monique. Sipod, napanyo pinasyar ija balay ta. Wan, nabayagan. Ala, amang ano binbinain kayo, Senyorito? Nang runa no kasta adi kay
Agkitawan no agsarita mabayag. Awagan nyo ani Senyorita Monique, takasarita yo. Jak kayat Eloisa. Awan ti nasakit abakrang ko, no agsinan ti dalan mi akas nasingad nga gayam. Nasingpat ni Senyorita Monique kada kayo. Kan laglagi pa nyo kuma. Nga iso tinagdo na rin ti Dara, anayalison kada kayo. Gapo iti pan nakadisgrasya yo idi, Senyorito. Oh. Hello, Donya Candida. Nakaawag ka man. Kaya't ko nga ipadamag ka, nakasarita kon tiyanag ko. May papanitisan pa nagsarsarita kin ni Monique. Kat, anya nga rod? May atungatan na makisarita kini Monique kan dumawat iti dispensar. Ipalagip ko kan kuana. Di kinasingad na nga kayam kan. Di na ipaay at tulong ni Monique kan kuana. Hindi na disgrasya na. Sapay lang kumata baka panulot ana saya at agam mabok. Sigurado makisaritan ton iti anak mo, amigo. Kasta ka di? Sapay lang ko mga rod. Tadi pa'y iso apakaringguran ta, amiga. Wan nga rod, amigo. Nakarkaro na pa yan yung nagitagayan ayat nga ang kinkintura. Sanang tubod lang kapya. Awan ko man ti problema. No sana man nagpauyo ta anak mo. Ang may sabalik man ti saritaan. Kadyat na lagi po pagsaritaan ta. Kaya't ko ngay palagi padandanin maungpot ti aldaw nginted ko apawayway. Apanang sukat mo. Wino panang bayad mo iti lansa ka na hijack na iti pasurot mo. Wan, tsak malipatan tayo jay, amigo. Kat nabnababa sukatag kan bayadak tilansyam. Numapailat na nagiti pasurot ko, anapan nagpirok itilansyam. Namnamaag na ita Donya Candida. Gusto din na ibaga ni Eloisa itay. Adon a sakripisyo, kan na imbag anakam tinaipay kanyak ni Monique. Iso nga, awaga kon. Kat dumawat akit ti dispensa. Barang agsublin ti dati alangan-langin mi adwa. Senyorito, ato yun ti kape na timplayo. Agyaman nak Eloisa. Sige, idisumpay lang. Tadaman pala awagan. Sino ti awagan nyo? Ni Monique. Anya? Agpaiso, awagan nyo ni Senyorita Monique. Kaya't yung matlangan nakasarita, Senyorito? Wan, tan nakonsensya ka dagit imbag-bagam kanya kitay. Iso nga awaga kon. Sige, Senyorito, awagan nyo nga rodan. Wan, sige. Barang no sumungbat. O anya, agri-ring ka din di cellphone na? Wan, Eloisa. Sige, kasarita yung aron ng bata na tiawag yung Senyorito. Mapanak man pa itayan nito niyang. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Monique, ti cellphone mo ngagcha-charge, agri-ring. Nakikita yung ano, sino di mo awag pa pa? Sino nga bintay ito adistorbo ay? Ni Jonas, isuti mo awag. Sino mo tita ka mo awag pa pa? Ni Jonas nga ro, disuti mo awag. Anya, iso di mo awag? O sige, sumbata ka ron. Madtoy ka sa rita mo. Tainak man ayaban, nagiti katulong tayo. Hello, Jonas. Hello, Monique. Diyan mo kita yun, no, di mo kahit tasong batang tiyawag ko. Kapag kumaitain ti cellphone ko, ngam apag isuma ta sinong bata mo. Ay, pasensya ka na. Naka-charge kami ti cellphone ko. Kan ada kami niya kusina. Oh, nakaawag ka man. Diyak namin kahit nagtultuloy nga ginadetirek nata, Monique. Iso siya kunti mo nang imawag. Iti day ta sa Kasla, si Kamanan tinakapanunot iti nasayaat. Sorry. No nasayar ko tirek na, iti ay ko dita balayo. Kat saan ka nagpagpakadakin ka. Kaslakla na tong paidi ti day diyang inaramid mo, Jonas. Ngam kaputan na nga kumatlangan kan katibali ka sa sorry. Okay. Asino kumadi mga awat iti day pa nagpadispensar mo.
Agyaman naglaunay mo, Nick. Ay, kaslalim mag-antibarokong ko, iti daytoy apa nagsarita ta. Ore syakmat. Kasla, ada na suat apuri si tibarukong ko. Iti daytoy ayaawag mo kanya kadimawat iti sorry. No kasta, awanan tiguram kanyak. Awanan. Nalakak na makaw-awat ka nagpaspasensya. Nangruna no si ka, tiga dumawat iti dispensa no makabasol ka. Ano kasta nga rod? Umayak kita balayo, itamat laan. O di umay ka. Itan? Wan, agdi ko saklang biit. Kat kalpasan na, umayak ton. Tagtungtong tayo tinapaot. Okay. Madam! Madam! Tunyang, among nagbilbilang ang iti kwarta. Sarang nyo pa lang tagbilang iti ado akwartayo, madam. Apay, anya ayati bagam ha? Ni senyorito. Inawagan na ni senyorita mo ni. Anya? Agpaiso? Un, madam. Nagkapyanan kini senyorita. Kat? Ayan nga ron ita ni senyorito. At itiban nyo, madam. Ang digdigusang. Nala, kasaritak to apaman ama kadigos. Kaya't ko ama kumpirma kan kuana. No agpaiso dagiti bagpagam kanyak tunyal. Una yun, madam. Kaano pa anak sa uap ti saan nagpaiso kada kayo? Ay, agore ka. Ito awag kanyak. Sige, madam. Sungbatan nyo nga ro doon, no. Asino man day ta umawawag ta. Inakman kini Eloisa. Tita, wala tayo ti umawawag. At tagata na pintas gay patabag ka. Hello, Dawol! Madam, at na kami dito siya Bar Island. Gamsan kami pa'y nagsawa. Nakina na, nangan kami pa'y. Ayan sindayo. Aga kaimas, at nararo singip, at napay dadakang ikan. Agkasap. Kinatang yun na gitar arusip kas kadaikan. Nga, hesan madam, inala ni Peryong to'y ararosep, taisot bimatok. Nagitay kadgay, asino tinagkalap. Kinamat mi ase. Dapuleken kyalo madam. Tanang itugot na kayo mi ti. Tinak mi kita. Iti ay mi dito. Aniya, nagpabantag kayo, iti dinamita. Well madam, bong ko na. Ado tinaalaming ikan. Karamba! Delikado din narami diyo pa nagpabantag nawal. Tamangan no ada nakangag di kanalbong. Kat aragan na kayo nagiti kapusor. Asan kami ang mabuting madam? Ures ang batalyon di makaranggat may da. Kat sanda kami ang mapagsanod. Tagakabilag na kita armas kanado ti palami. Tunyang. Anyat pang panunutan. Nakadaday ti turong dagiti matama. Jay, imbaga kanyak itay ni Madam Candida. Oh, apay, anyat imbaga nakan ka? Imbaga anak kapyan da Senyorito Jonas kini Senyorita mo na. Kaslasaan amamati. Kaslasaan amamati? Pag kunamat, gaputa ko na kaya't nakasarita ni Senyorito. Tapno damagan na no agpaisuwin nyo saan tinaibagakin ko na. At dayta, nakarubata kon. Mapana kon. Senyorito, nakapilas kayo mat, ada ka di papanan nyo? Ay, wan Eloisa, adda. Sa dino? Ijay balay da munik. Anya? Ijay ti papanan nyo, senyorito? Ay, aguray kayo. Kaya't na kayo ka na makasalita ni madam. Ada ka no damagan na kada kayo. Ayon nga ron ni mama. Mabit lang. Tamapan ko ayaban, senyorito. Urayan naklabita. Anya ti damagan nyo kanyak, mami. Ada na ibaga kanya kita nito diyan. Kasla, tsak mabati iho. Anya, mami. Inawagam ka doon ni mo di. Agpaiso ka din. Ay, wan, mami. Nakikapya akon ken kwa na. Kasta ti ko nagkat ka iho. Hindi pa ila ko mga inaramid mo dayta. Aguray ka. Nagkapalas ka ba? Papadam. Mapana ki balay da munik, mami.
Agsarita kami. Tapno mapukaw aminan adagan santi barokong mi adwa. Mayat! Mayat, iho. Amo ka din ni Munik, amapat kay balay da. Wan mami, tapno saanan ang mabigla akas idi na panak ijay. Nalagarod, mapankan, anak ko. Kat, uray di ka gawin atagos. Ijay kapay lang. Tapno makapagsarita kayo, anasaya at ken ni Munik. Pumanaw tayo dito sa Shopper Island. Agawid tayo, Dawel. Yure tayo, dagiti kakadwa tayo, anapan nagdinamita, itihawid tayong ikan. Tapno at tanto, pagsasangwan tayo apuluran, into nagigaming tayo. Nagbabatakan na piryong, Dawel. Sabay na kuma, tano ti maalad ang ikan, agrenik tayong agpuluran. Saan na dinamita dagiti kumalbong? Putok ti paltog. At dan samot, kalaban tayo kakadwa. Agsaka na kayo, tamang ano kalaban ng paiso dagiti nagpaputok. Taselpon mo, agriring. Ni Piryong. Hello, Piryong. Kaya, kabusor. Sige, umay kami dito. Dito yung kisuot ko. Saan ko nasukatan? Pre, muniki ha. Papa? Sa palin sa banang takawas mo winno, badom. Namitlukan sana nagsukat. Yakarot kontento ka dagiti mo una nga yung suot ko. Isa nagsukatak manan. Nay, kasladdan sa isagsaga na ama sa nga ilim. Talaga nga umay ti sa nga ilik, Papa. Sino? Ni Jonas. Anya? Kaya't mo asahon, nagkinawatan kayo, nagkapya kayo. Uwan, Papa. Imawag lang kanyak itay. Nagsorry. Nagsayadan no kasta iya. Maragsa ka na kitinamwa ka, nagkapya kayon kan Jonas. Saan siguro makan ano sa mga pampanunot asaan kami agsarasarita? Nene, at dan sa dimtingalugan ni Tirwarte gate. Ay, taylugat siguro ni Jonas na Giant, Papa. Mabitlaan kayo nakilukat tigait. Sige. Ay, matartaranta ka man ako na akon. Kita madamdama. Lukatan ti gwardya. Ay, gayam. Urahim latan. Tadi kagat sabsabatan. Taman niya ako. Nagserkoy ti dalong. Ato tagi di kalaban tuan. Kumulap kayo lang, ganag di bang kayo. Saan yung itong raraw na giti ulo yung nagdiyo kaya iti may panakin niya ako. Bumalas tayo. Natayo mo tayo natin mga banagbag ka na kuwag na. Sino ka talaga di kalaban tayo tuan? Sigurado sana na kiti piratang imun una nakalaban tayo na kiti makapimpindaltog tayo kakadwa. Sino ano tagi kalaban tuan? Mabalin na pirata matlada kita. Ngayon sa bali ang grupo. Ano naman na tuan? Bumalas tayo. Saan ka mabalin na tayo tipagsandan ka. Kunat na nasahanan niya agsubli ti sigo da napinta sa linangan ta, Jonas. Ore siyak nga rod. Ang amam nakadagdag santi barokong ko. Idi saan ta nga nagsarsarita. Agpada ta? Ngam na saan asikati mo na ngay mawag kanyak? Never, mauray na ka makisarita kan ka. Anya? Uray no nasingad tagayam nagpagayam. Talaga adi mo ibabati pride mo niya. Talaga, nagdesisyon ako. Alipatan ka na gayam no di ka imawag at imawat iti pamakawan. Nagsayaat nga rod. Ta nakapanunotak matlaang ang nagpakumbaba. Kat di mawatak matlaking katipang makawan. Katsapay na ko ma. Taawanan ti tumawad asaan ta pag kinaawatan, Jonas. Tanarik nakmat. Sa anak mo't lang makaid na. Naamok nga da saan na makisarsarita kanya. Ay, kumusta ka at dito ko? Isumat tayo umag-awag. Hello, Dawol! Madam!
Naipasungal kami manan itirangat. Anya? Karamba! Sino man na dagiti ka busoryo? Wado, dagiti ka di pirata nang hijack iti lancha ni Mayor Solomon. Panagkidakit sa nga isoda. Mabali na pirata pa yung lang dagito yung sa bali ang grupo, madam. Anya? Kayat mo asawan, adapay sa bali a grupo dagiti pirata. Awan, madam. Karamba! Sana mabalin ada kayo, tim ungawan dagita a pirata. Awan, madam. Saan mingay palobos? Ada kami ti pagsaludin da. Makinibos kami kanakwada, madam. Rumbang lang! Maragsa ka na, Jonas iyo. Tanagsublimot lang ang disikod alinangan niyo, iti anak ko. Wan Mayor, ket pasensya kayo na, nudyak kinasarsarita ni Monique. Sabay lang kumata santon, amasunutan tipin na uyo. Awan ton ti sunot na, Mayor. Nagyaman akno kasta. Awan gayam ayan ni Monique. Ah, ay ada ka no na pan nakinita iti kusina yo, Mayor. Iuray ko langan, sakto agawid. Jonas, madamdaman ka na agawin. Nakaluto man tanda kiti katulong. Dito'y kan amang malam. At sasango tayo. Anya, wan ang amang ano didakmat na ilakam dagiti katulong yo. Ha? Hindi ka madanagan. Nailakaman ka. Tasigod mo't nga do tilutlutuan da. Itay imawag ka, imbagak ngagluto dan. Katay dyan, nailakaman da ka. Imbagak to pa'y alutuan da si daan katay paborito. Anya? Wadiho, agpaiso timbaga ni Monique. Sige, dito'y ka, anta kaya't da ka makasango amang malam. Katsapay lang kuma, tadi na kampaayan, Jonas. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.